Mbega ninde yavuze ati menye neza. Ubu rero menye neza yuko uyu mwene data avuye ngaha yavugishijwe n'Imana. Yavugishijwe n'Imana. Utarumva Imana ivuga, nabimenye uyu mwene data avuye ngaha yavugishijwe n'Imana. Kuko mugabo hari isengesho nagize, kumva y'ubutumwa ndasavye unyereke. Ngo muraza kubibona namwe n'itwe cyangwa muraza kubibona. Yesu abahezagire. Nuko ntibatahuye. Yesu abahezagire. Yego, Yesu abahezagire. Rero bibaza ngo mbega gutwenga, uko mutwenga ngo bigenda gute? N'ingingo urayifata. Ariko Imana imaze kungendera, yose titwenga. Yego. Rero cyo nagomba kubabwira uno munsi ntibatahuye. Nuko rero ntibatahuye. Reka dusome ijambo ryo mu Vyakozwe n'Intumwa, igice ca mbere umurongo wa 6 gushika ku w'indwi. Ugurwa hose nta kibazo. Yahatoye. Yesu ashimwe. Reka dusome rero. Aha ni mu Vyakozwe n'Intumwa. Mwese murabizi Vyakozwe n'Intumwa ni nyuma yuko Yesu yari amaze kuzuka. Sinzi ninde yabaye mwarimu ngaho. Ninde yakoze interrogation? Ninde yakoze ikintu yigeze kubona ijambo ryitwa HS? Yesu yazutse ari kumwe n'intumwa, nuko bakoranye baramubaza bati, mwami iki gihe nicugira ugarukane ingoma y'Abisirayeli. Yesu yazutse. We ariko ariyumvira Dawidi, ariko ariyumvira Salomo. Abo bakoranye baduhagaze hejuru, kugira ngo ugarukane ingoma y'Abisirayeli. Agomba ko biganzura abakoroni. Nico kibazo yifitiye. Muravyumva? Imyaka 3 yari ihetse bamugendera inyuma, noneka n'ubu nyene. Abakoroni batuveko. Arabishura ati, si vyanyu kumenya iminsi canke ibihe data yashinze n'ububasha bwiwe wenyene, ariko muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabaza ko muzoba ivyabona vyo kunshingira intahe Yerusalemu ni Yudaya hose ni Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Gushika ku mpera y'isi. Wewe urabaza ari Israeli. None ku mpera y'isi bije gute byose? Ndiko ndavuga nti uyu mukozi wa ntumwa yari horsije. Ntiyamenye ivyariko ibyo Yesu yariko arababwira ntiyumva namwe. Ngiye kwa data, ngiye kubategurira ikibanza, zogaruka kubajana. Ingoma ubu ni ubusubize. Murabyumva muriko muranyumva. Nigeze atahura n'ikintu iki. Kandi si uyo gusa. Yego. Amahoro yo twayabuze n'amahoro. Yesu yaravutse muri Yohana 18:36. Ati ubwami bwanje si ubwo muri iyi si, iyaba ubwami bwanje bwari ubwo muri iyi si, abagendanyi banje baba bagwanye ngo simpabwe Abayuda, ariko noneho ubwami bwanje si ubwino. None gamwana ubu ni mubisubize ko yangoma y'Abisirayeli. Twikuke twikure ko umukoroni w'umuromo. Navuze nti ntibatahuye namba, kuko bwa bwenge bwari bwugaranye. Yababwiye ati muzoronka Mpwemu Yera. Mumaze kuronka Mpwemu Yera niho muzotahura. Mwebwe sindabizi, jewe narariheje.
kandi ngira mwebwe mwareheje umwe, hariho abareheje barenga babiri. Kubera iki? Mbe muri hari bwabizemo ngo atwereka ati ntoya naha. None rero reka tubandanye. Ejo bundi twarasomye Yesu aho yabwira izo ntumwa ati ubwa mbere Yohani Batista ababwira muri Matayo 3 ati ubwami bw'ijuru buri hafi. Muri Yesu nawe nyine ati ubwami bw'ijuru buri hafi. Ariko bo iyo bakora kwiganzura abaromani bikaba birahetse, nivyo bumva. Ariko ico gihe nta numwe yabajije ngo avuga ati mbega ubwo bwami uvuga n'ubu. Eka nta numwe yabajije. Ariko ivyo dusoma tuza gutahura yuko mw'ibaruwa Yohana, ibaruwa rya mbere rya Yohana igice ca 5:59 hariho ubwami bw'ino. Mwumvise ngo hari ubwami bw'ino, ariko ubwa Yesu si ubw'ino. Twatoye Yohana, ibaruwa rya mbere rya Yohana 5, tazi ko turi abana b'Imana kandi ko isi yose iri munsi y'ububasha bwa wa mubi. Sokoze turazi yuko turi abana b'Imana kandi isi yose iri muri wa mubi. Twebwe turi abana b'Imana gute? Turi abana b'Imana kubera rya jambo rivugwa muri Yohana wa mbere igice ca 12, abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. So ubwo saho turi. Ego cya jambo none ko none muri Yohana 3:17 avuga ngo Yesu yaje mu isi kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Uwo yabajije ico kibazo wumva yariye. Uwo yararushinga n'abakoroni. Ego yararushinga n'abakoroni. Ego intumwa rero zaribesha. Ego ehera Yesu yavuga ngo namwe mwumvirize, mbega si logic nuko mwumve logic yoba yarimo. Yesu araje avuze ati umwizera wese ntazopfa rubi, azohabwa ubugingo budashira. None ko bari barondera ukwikukira no kwikura kw'abaroma, bumva byari bitanye n'uri parabisaba n'undi munyagihugu yibereye ahandi atari parakurikira Yesu. Niwumva ko hari ibintu bitumvikana, kuko niyo kuronga ni wacu murabizi ababana bavuga ati twebwe ngo tugwanira uyu mugwi nibyo twahashikira, twebwe umugwi wacu ni sawa. Ariko uyu umuntu ntibatahuye. Hanyuma ng'umwizera wese ntazotsine, umwizera wese ntazokozwa n'isoni. None ni gute kuri kurarondera independence y'igihugu cawe? Kandi bavuga ngo umwizera, none abandi bazoca bajanye. Nariko ndababwira nti bari sinzi ingena umuntu yoshobora kudusobanurira ico HS horsije citwa mu Kirundi. Ubusha intumbero. Bari barahuje intumbero, ntibone bazi yo bari. Ego muri Yesu ariko yari yarababwiye byose. Yari yarababwiye muri Yohana 8:32 ati muzomenya ukuri nako kuzobaha kwidegemvya. Kubera ntibidegemvya, bumva bari bahanze amaso ahatariho. Ego mu Yohana 8:5 iki gice
umuja ntiyaba atsindaje aha turi muri munani. Ah, nihe handitse ngo ukora icyaha wese aha ni 34 ego ukorewe ukora icyaha wese n'umuja w'icyaha kuko bari basa n'ababoshwe. Intumwa zarihenze, muzo ntumwa zarihenze. Yesu yari yavuze ati muri hamwe Yohana 11:25 gushika kuri 26 ati ni jewe kuzuka. Reka twara ngo bahaturongeye ni jewe kuzuka. Yohana 11:25-30 aramubwira ati ni jewe kuzuka n'ubugingo, unyizera niyo yoba yarapfuye azobaho, kandi uriho wese anyizera ntazokwigera apfa gushitsa ibihe bidashira. Urizeye ibyo? None ga mwami, ubu nikugira ngo usubizeho ya ngoma y'Abisirayeli, mwumva ibintu bihuriye intumbero ntibigeze bumva na kimwe, ntibigeze bumva ibyo Yesu yababwiye na kimwe. Muri Luka Yesu yaravuze asoma ibyanditswe muri Luka 4. Urantunga ukire turiko turiyukanga turamugije kandi n'abandi ku murongo nabonye abandi baje. Luka 4 umwe mu Imana ari kuri jewe yarantumye kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Yantumye Luka 4 ndibaza nibyo ego ngo mwemu uhoraho ari kuri jewe, nico catumye andobanuza amavuta kugira ngo mbwire aboro ubutumwa bwiza. Yantumye kumenyesha abarindwa ko barekuwe, n'impumyi ko zihumutse, no kubohora abanyagutse imitima, no kumenyesha abantu bose abantu umwaka wo kwemererwamo n'Uhoraho. Yesu yari yarababwiye icyamuzanye. Mugabo none ubu ni kugira ngo usubizeho ingoma y'Abisirayeli bihuriye he n'ibyo? Na kimwe ntibatahuye na kimwe. Mu Bikorinto 2 mu Efeso 2 ego muri Efeso 2 guhera kuri 1 turagera no kuri 10, ariko cyane tugere ku tusoma umurongo wa 5. Umurongo wa 5 hamwe twari tugipfuye twishe n'ibicumuro byacu, yatugiranye bazima na Kristo, ubuntu nibwo bwadukijije. Uyu muntu ariko yibariza ngo mbega ubu nibwo usubizeho ubwami bwa Isirayeli, ibyaha vyiyo byarimo. Ari ibyaha vyiyo byarimo, nta n'ikibazo c'ibyaha cyarimo, kuko yari yahuje intumbero. Bavuga mu Cyongereza ngo out of content. Yari yahuje intumbero, yari azi ibyo arimo, kandi ntiyari wenyene. Ngo hari umumama yari afise abahungu kwa Yesu, aca aravuga ati none ga mwana, abana banje bazobiki? Ati jewe rero nokwifuza yuko nusaba kandi ndasavye umwe azoja iburyo undi aje ibumoso bwawe mu bwami bw'Isirayeli. Twaratahuye ego muri Efeso 2 tugaruka inyuma gatoyi tuje kuri 7. Efeso 2 ahari 2 ubu tugaruka kuri 1 siko kuri 1 indwi. Muriho niho duherwa gucungurwa, egome nivyo muriho
muri we niho duhebwa gucungurwa n'amaraso yiwe no guharirwa ibicumuro byacu n'uko itunga ry'ubuntu bwayo riri. Mumbwire wa muntu ibyaha maraso byari iki? Uyaramubonye azuka ntiyagize intambara. Yesu ntiyagwanye ngo banegosiye bishare ku meza avuga ati canke bashike kuri radiyo y'igihugu ngo bavuge ngo turagifashe. Yesu yari yazutse, ariko ibi byo byari byaravuzwe, ibi byavuzwe hano ntibamenye namba. Mugabe ibi byanditswe baramaze kunguka ubwenge yaramaze kuza arabafungurira. Abigishijwe ijambo ry'Imana ba mbere barironse uko turiko turarironga, bafungura ubwenge. Nico gituma Paulo yarasobanukiwe neza, kandi Paulo murabizi ko Paulo siho yari nawe yari muri ba bandi bavuga ati uwo muntu aza kugumura abantu babafata. Reka tubandanye gatoya, ntimurambirwe kuko impapuro zabaye nyinshi. Hanyuma nuko yohava twiga mugana ndavuga nti uno munsi nanditse byinshi harihamana umuntu wese ahabwa impano yiwe wamo. Hanyuma icyatumye Yesu yitwa nika n'ikintu nakibaye. Genda hariya muri Yesaya, muri Yesaya turaba turukana n'ubundi wa kabiri agufashe proclare kugira ngo nzarashonda 53. Ariko bigira neza ntibikenewe tuhere kuri 3 canke ni 4 ngira ngo duhera kuri 4. Reka duhere kuri 4. Nukuri ni zacu ndimba yishizeko, ni yacu mibabaro yikoreye, ariko tweho twamwiyumviriye ko nk'uwakubiswe, nk'uwacumiswe n'Imana. Imana ari muhanyi akicurikirizwa n'akabonge, yamara yacumitiwe ibyacu bicumuro, yajanjaguriwe ibyacu bitanyu, igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we, kandi imishishago yiwe niyo idukiza. Abantu babajije Yesu ivyo kintu by'ibyaha n'icyari kibazo cabo. Ubu yacu ya Isirayeli. Ega n'ubu turafise abantu ngano ku isi bama biyumvira ati aca reka dukore twebwe tubebenyewe twabenyewe, hano mwishenge twegene, hariya mu gihugu twegene, bikabivyo ngo ntibumvise icyo umwami Yesu avuga. Ariko ibi nivyo byatumye asesa amaraso Yesu. Ni iki gituma muhagaze muraba mwijuru? Yesu abakuwemwo akaduzwa mwijuru, azoza co uko mumubonye aja mwijuru. Babandi bari barindiye bumva gute? Kumbure bamwe hari bacibwa bazoza kugira ya ngoma yo kwisi, ariko haragutse. Aba batumwa, izi ntumwa ntizigeze zibuka ngo azocira imanza. Bimwe biri muri Matayo 25 ngo azotandukanya isuguru n'inuzesiko. Bavuga ngo iki? Azotandukanya muri Matayo 25 nene n'inama. Bijya ntacyo bigeze biyumvira. Nari ngwaye uraza kunda. Oya, cyose kibazo cyawe. Ikibazo cyawe cyari uzosubira kugira ingoma yacu ngaho. Hariho ibintu bita epope.
ndazi ko nka Bayizi azi ico bita epopi neza. Ni ukuvuga ibihugu ni nk'intwaro zabaye intwaro zikomeye. Chaka bavuga ko yowe yarashize no mu aturubanye hariya muri Zambia abate muri Afrika y'Epfo wa wundi wo muri Mali mbega yitwa nde Ombi Mandenge wayundi Mandenge canke Abila Mandenge hariya habaye umwami akomeye yagaba amahanga menshi manini Soji atakinde Keita bariya bari bihangange nawe Yesu umenga azogi kunyene yakuga ni wacu turamufise mwese gisabo yaguye imbibi none rero twicaye ngaha none usaso tugira ubwami bwacu twise Burundi nuko abamateka bavuga kubera mwese gisabo yaguye imbibi ko naho baza bakiba bari barashobora abo izo ntwari zo barimo ego twagiye muri Matayo 25 ego tuza gusoma kuri 41 gusa kuri 41 maze azobwira n'abari bumoso ati mbiruhande mwabivume mwe muje mu muriro utazima wateguriwe wa mugwanizi n'abamarayika biwe. Ibizi byose yabikoze none mwibaza ko bari abantu bari bicariye baravyumvise canke ivyo babije gukora iki muri rya jambo nababwiye ririmba sinzi ko baruzi ndabibuka amajambo gusa ntaranakizwa ngo ubu benshi bamaze kwibagira n'indaruzi ubu benshi bamaze kwibagira uruzi ibyiza umwami Yesu yabagiriye hariho abaruzi nari nyo twavuganye n'aho twavuganye ariko ibice vya mbere navyanditse hano. Icambere cari cyo kijya cyo muri Mariko nyene Mariko 14:51 gushika 52 wa musore yari yakenyeye icyo agitambara hanyuma ari impuzu agegamiye mbere hari icyo naravye ndavuga nti cyo simbona ko kica muri iyi context iki Petero wacha yambika impuzu nakiravye ndavuga nta iki ntako ndikubiza mugabo wowe washitseko. Reka tuje ku vyakozwe n'intumwa. Ku vyakozwe n'intumwa ngo hari abantu bagiye kugira deliverance ngo bagiye kubohora umuntu. Urabona umudayimoni ati uwo Paulo uwo Yesu Paulo avuga ndamuzi Paulo ndamuzi mwebwe muri bande ego imwe mihumanye irabishura iti Yesu ndamuzi na Paulo ndamuzi ariko mwewe muri bande umuntu ari mw'impemu ihumanye mw'itanguro 3:6 wahagarutse naho nyene haravuga ivy'ubwambure ngo baragiye umugore ararya cacamwa hanyuma umugore azanira umugabo nawe ararya ngo baca babona suko twahashitse uwo mugore abonye ico giti yuko ari kibereye kiribwa kandi gihimbaye mu jisho ari igiti cyo kwifuzwa kimenyesha ubwenge yamura ku byo canye arabirya aha k'umugabo wiwe bari kumwe nawe ararya amaso yabo bombi ariweza bamenya yuko bagenda benya badandikanya ibibabi by'imisukoni birongera
ironkeramwo uducucirwa. Biriya bintu biza biramvuga ibicumu. Inzu yo kurondera agacucirwa baze baramvuga byiza. Birashoboka. Turacabanaye kandi duca twese. Vyakozwe n'intumwa 3:17. Vyakozwe n'intumwa 3:17. Ndakunda abakristo b'iboroya kuko basoma ntihagire ugenda ngo aryame, bandanye usome wumve n'ico bivuga muri context, cyo bita context n'insiguro y'ivyo byavugiwe. Kandi none bene data ndazi yuko mwabikoze mutabizi, n'ababaganza nabo nuko, ariko Imana yavugiye mu bavugishwa tuge haruguru ngira ngo biri haruguru 16 kandi uyu mubona kandi munsi kuko yizeye izina ry'uwo, iryo zina ryamuhaye inkomezi, mbere ukwizera ahawe nawe niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese. Iki gice sinzi nkanga cyane sikutari kuko ivyahishuriwe Yohana, ivyahishuriwe Yohana 3:17. Kuko uvuga uti ndumukire ndatunze kandi ntaco nkenye, ntumenye yuko ari wewe mutindi wafutanye, uri umworu, uri impumyi, ugenda menya. Muravyumvise? Nuko rero nta kindi nogenda, umuntu ndakugira inama urege ibindi byose mwavyumvise. Wigira ngo uri umukire, uratunze kandi ntaco nkenye, ni genda menya. Aha ni yanwa ntaho uzoza canke naho nyine vyoba bibaye vyo ntaco mwambesha. Umukuru w'igihugu cacu ariwe chancelier, hamwe abandi barahira ati Imana nimfasha, agira ati musenge Yesu abahezagira. Mana turagushimiye cyane kuri aya majambo tushikirije muri aka kanya. Si ubwenge bw'umuntu canke suko urondera cane, nuko we washatse kuduhishurira, kuko wavuze mu mpemu yabaza ko ego. None rero turagushimiye kuba aya majambo uduhaye, turifuza kuzogenda twambaye, kuzosangwa twabaye tushagije tuberewe mu izina rya Yesu. Mana yo mwijuru, turaje imbere yawe, twarafashe ingiro ariko ntizigeze zitahura intumbero. Mana zagiye kubaza ibidagamudari kuko zitari zaratahuye, ariko Mwami Yesu ntiyabahevye, aravuga ati muzoronka mpwemu yera, niho muzotahura, niho muzokora ico nabatumye. Oh haleluya! Timuzogenda gushika ku mpera y'isi. Mana yo mwijuru, kuva hari iwacu tuva gushika ngaha, ego migira ngo turi gushika ku mpera y'isi. None rero Mana, ego gomorora ico cose kituzibiye, kugira ngo ubwoko bwawe, abo Mana waturungitseko, bamenya kandi batahure ivyo bugombe bwawe. Uzobukoze Mana yo mwijuru, ishimwe n'icubahiro n'ivyawe. Hakaba hari ugomba kwakira Yesu mwami mukiza wiwe, cyangwa ugomba kugaragarizwa ko yambaye nuko atambaye, uwumva umenga byaramuvuyeko, aka n'akanya ko dushobora gusengera uwo muntu akumva agasubira muri ico kibanza Yesu atugomba ko twambara. Petero urumva yari kure ariko araza, ntiyashobora gushikira umwami Yesu kubera ari gusa, ariko amaze kwambara ngira ngo yanamugumbiriye. Haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya. Yesu rero abahezagiye. Ego hanyuma sinzi ko hari ufise umutwaro, ego nawe ufise umutwaro, nuze yakunze kubicako piyo, avuga hari ibintu bituzamo bikatuvuruga ariko ubutungane ntibidukura impuzu, ntibidukura impuzu. Nibuka kera hari mama wacu, ariko mama wacu gatoyi kakana, ariko jewe muze ndamusumba. Noneho aba sinzi cyashitse karahenuka ka mama wacu gaherutse n'impuzu zirabinduka, nta mpuzu kari kambaye. N'ubu iyo ndavyibutse nifata ko umuntu, ariko rero ubu rero ndashaka yuko naho wogira ubuhenuka, kuko turashobora kurwara n'upfa, turashobora gupfa, ariko ntihagire ubuhenuka gusa. Yesu abaheze, ndabakunda cyane. Yesu abahezagire. Akiri hano mbega ntitwosengerwa. Yesu abahezagire. Twaje mu ngoro y'Imana twobicakira, kuko mu isi hari ibifasha n'ibikura kw'amavuta, n'ibikomeretsa, n'ibikura kw'agahuzu, ariko ubyumva byaguruke. Umubyeyi akiri hano ntabwo yivugira mu kibira ko ataciye abonye, ko twumvise ngo twambare Kristo, tumwambare. Yesu abahezagire. Uwumva rero hari ikintu iyo byaguruka byaguruka. Mana turagushimiye kuko wagaragaje ko uri kumwe natwe hano. Waravuze ngo aho babiri canke batatu baza bakoraniye mu izina ryawe uzoba uri hagati yabo. Jewe sinkeka kuno munsi wari ngaha twakubonye. Bene data wararirimba ngo ari hano ngo aduhezagire. None Mana reka n'ubu ushikire umwe wese, umuhezagire mwami. Erega hariho abariko barasekana n'imisozi kubera ibibazo byahanyene, kandi bishobora kubakura n'impuzu, bakagira umuntu ukaba muremure, ivyiyumviro bikaba birebire, ivyifuzo bikaba birebire. Mana yo mwijuru, hariho abatabona inzira y'ibintu, ariko inzira yuguruye nimwe yagutse. Iyo nzira nimwe yagutse, bagenda babanza gukura kagahuzu bakabona gushikira ivyo bintu. None rero Mana, aho tubasabiye umugisha ubaneshereze. Mana iyo nzira bayireke, bahanga amaso wewe, kuko niwe mutabazi Mana, niwe mukiza wacu. Ndagushima Mana. Oh haleluya, ndagushima kuri umwe wese yaje ngaha, ndagushima no kuri cyane tusa yaje ava mu mahanga kure, ariko akadusanga no munsi. Mbega Pierre yavuze ngo turi muri mundi, agasanga no munsi twagendewe nawe, kandi wama ngaha ngo ari hano ngo aduhezagire, ari hano ngo adutabare. Turagushima Mwana, kuko ivyerekeye indwara zacu, ivyerekeye amadeni yacu, ivyerekeye imiryango yacu, ivyerekeye biriya na biriya, niwe ubizi kandi niwe ubishobora. Twebwe tuje ngaha Mwami, twamaramaje, tugomba kuwama twambaye, tugomba kugumya igitembe cacu, umutamana wacu ntutuveko. Haleluya. Wavuze ngo muzotanga guhemurira. Mana yo mwijuru, n'ubunyuzuzo wowe wese ari ngaha yibaza ko atayifise canke ko katarayironka, uno munsi mwinjiremo, uno munsi ube nka wa munsi Pierre yatubwira ati Yesu naramumenye. Haleluya. None rero Mwami, turaza kunezerwa, tuzogushima Mwami, kuko wewe uri umwami w'abami, kuko wewe uri umukiza wacu. Mana yo mwijuru, mwene data yavuze ati jewe nari kuguma ngaha, ibi bintu nkaguma ndabitemberuka ndabivuga. Mana yo mwijuru, haleluya. N'ubu turagusavye ngo Mana, iki kibanza gituzigamire, kandi uzuduhe Mana y'amajambo, kugira ngo n'abatari bwa
yumve bumve mana ubutabazi ufise mana yo mu ijuru nk'umwana w'umuntu yari kuvuga ati ariko umugabo wanamwigishije imyaka 3 yose none ntaca arumva ariko aramubwiye ngo aho mpemu